Шупашкарти Петӗр Хусанкай ячӗпе хисепленекен культура керменӗнче ыркӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери телей кунне халалласа йӗркеленӗ. Уява камсем хутшӑннине вара пирӗн ӗҫтеш Алена Алексеева каласа парать. Ирӗклӗх туссене пуҫтарать ятлӑ концерта темиҫе ҫул йӗркелеҫҫӗ ӗнтӗ. Уявӑн тӗп тӗллевӗ сусӑрсем валли ытти ҫынсемпе ҫыхӑну тытмалли вырӑнсен шутне ӳстересси. Кунта килни пӗр-пӗрне ӑнланма тата юлташсем тупма пулӑшӗ. Концерт лартакансен йышӗнче ҫамрӑк артистсем, пултарулӑх ушкӑнсем тата чӑваш эстрада юрӑҫисем. Эс ӑҫта, эс ӑҫта, кампа ҫӳретӗн, эс ӑҫта, эс ӑҫта, кама ыталан? Куҫ курманни е утайманни пулас артистсене пӗрре те чӑрмантармасть. Кашни пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупма тӗллев лартать. Ҫутҫанталӑк сцена ҫине тухмалли пултарулӑх панӑ пулсан унпа усӑ курма тӑрӑшать. Хутшӑнакансем уява темиҫе эрне хатӗрленнӗ, ятарласа телей ҫинчен сценка та лартнӑ. Ку сценка телей пирки. Эпир хамӑр сценкӑпа, хамӑр рольсемпе те телей пур пирки каласшӑн. Вӑл телей вӑл кашни ҫын ӑшӗнче, кашни чӗре ӑшӗнче, кашни ҫыннӑн чӗрере телей. Ҫавна калас килет. Галина культура институтӗнче пиллӗкмӗш курсра юрӑҫа вӗренет. Сцена ҫине вӑл мӗн пӗчӗкренех тухма пуҫланӑ тет. Ку паянхи концерта эпир питӗ савӑнса килтӗмӗр, хӑпаланса ӗҫсене пӑрахса килтӗмӗр. Питӗ лайӑх артистсем юрлаҫҫӗ, савӑнӑҫлӑ концерт. Кун пек концертсене чылай, ну, пулсассӑн тата лайӑх ӗнтӗ. Сусӑр ачасен вара паян тепӗр пӗчӗк ҫитӗнӳ пулчӗ. Вӗсем хӑйсене артистсем евӗр туйса куракансем алӑ ҫупнипе савӑнма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Анастасия Лангина, Борис Андреев.